I ye a loŋ NPP ye strategy kiliŋ ne soto, wo le mu moo faramansariŋolu, moolu mennu ye a loŋ ko kantiyolu le mu, i ka feeroo try le puru ka i destroy. Mamadou Sabally nak ate folta wo geemoo le kono. NPP nkoolu lafita meŋ na wo le mu i ye a doo jooranti ɲaa. Niŋ i ye a saba naŋ fo a dunta, i ye i daa bondi a la kuwo to. NPP ka operate wo le ɲaama. Niŋ i ye i saba naŋ fo i dunta i la kafoo kono, a banta le de. I ka i daa bondi i la kuwolu to le. I be kiidoo le i la kafoo kono. Mennu ye i naa fee naŋ, niŋ i ye i koolu faŋo, i te i la kuwolu taa la. Mamadou Sabally, kuu be ke la a la. Ŋa taa fo ɲaato. Mennu ye a naa fee naŋ faŋo, niŋ a ye wolu koolu, wolu te a la kuwolu taa la. NPP be wo le ɲaama. Moo faramansariŋo ka i naa fee naŋ, ka jutunna moo ti, ka a yitandi moo bee la le ko politicienolu mu kiliŋ ne ti. Komiŋ NPP, i la moolu kuriyaata ɲaameŋ ne, i lafita a yitandi la duniyaa bee la le ko politicienolu bee kaaɲanta le. Saayiŋ wo le ye a saabu moo wo moo keta moo faramansariŋo ti, i ka feeroo kata le puru ka i saba naŋ NPP, ka i doo jooranti ɲaa, i te kaŋ soto la, i te buuɲaa soto la, i te horomoo soto la. Saayiŋ i si a je ko itelu niŋ itelu bee si kaaɲaŋ, i te kuma fo la i ma noo. NPP ɲiŋ ne mu i la modus operandi ti. Niŋ i ye moo wo moo loŋ ko i faramansata le, i ye moo wo moo loŋ ko kantiyo le mu i ti, i ka feeroo le kata ka i saba naŋ i la patii to. Niŋ i ye i saba naŋ i la patii to, after itelu bee ye i daa bondi i la kuwo to. I ye a loŋ saayiŋ, i loota le, i ye i faŋ fo, i ye a yitandi duniyaa bee la le ko ite kafuta i ma le. Saayiŋ i ye i daa bondi i la kuwo to. Niŋ i ye i koolu faŋo, i te i la kuwolu taa la le. Saayiŋ a be daameŋ to, ite te kuma soto la i be meŋ fo la i ye noo kotenke. Saayiŋ ite i ka karanaatoo ke i daa la ka i deyindi. N baadiŋ, kodi te Adama Barrow buloo kono, kodi te a la ɲiŋ mansakundaa buloo kono. Even minister la depensoo, i ka meŋ suma i ye dipitee buŋo to, i buka a bee dii noo minister la. Siidulaa 35 doroŋ minister ye wo le soto, minister faŋo be wo complain kaŋ ne. Ɲiŋ moolu meŋ ka taa teŋ, i be i faa la jiki baalu la. I ye a loŋ Adama Barrow, niŋ i naata, a ye i soroŋ buŋ kono, a si i daani noo, a si jari a ye ŋunuma i ye. A ye i daani. Niŋ ite sonta, fo i fintita banta, i loota media kono, i diyaamuta, Gambia diŋolu jututa i la, a ye a daa bondi i la kuwo to. Adama Barrow ka moo tiɲaa le. Ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i faramansata, a ye a loŋ ne ko a te i soto la noo, a be i soto la ɲaadii le, wo le mu ka a try ka i la foroyaalu tiɲaa, ka i la daajika kendoolu tiɲaa, ka a saabu Gambiyanolu ye jutu i la, i si a je ko, i si a fo ko i bee mu kiliŋ ne ti. I ye moo kuruŋo je le, moo kuruŋo garawuta le de. Moo kuruŋo la feeroo bee ka ke meŋ ti, wo le mu m be muŋ ne ke la puru mennu ka n jalayi, n niŋ i bee ye kaaɲaŋ kuriyaa la. Adama Barrow be wo operationolu la. A be muŋ ne le ke la, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko tootiyolu le mu, kantiyolu le mu, a be i doo jooranti ɲaa la ɲaameŋ na, Adama Barrow be wo planoolu to. A ye a loŋ ne ko niŋ a ko a be polisoolu use la, a te succeed la, because of ate Gambia security faŋo a maŋ haaɲi la. Saayiŋ a be meŋ ke la wo le mu, ka ɲiŋ geemoo play ka i kumandi duuma, ka i daani, a si jari a ye ŋunuma i ye, a ye i daani. Komi Yaya Jammeh la jamaanoo minister, niŋ i ye kibaaroo soto ko Jammeh be i bayi la le, i ka taa ŋunuma Jammeh ye ɲaameŋ, i ka kumboo Jammeh ye ɲaameŋ na. The same strategy. Wo le ye a saabu Africa presidentolu jamaa bi jee le, niŋ i be i bayi la, example jiibee Ablaye Wade, niŋ a pareeta i bayi la, a buka i kalamutandi. Ite la bayiroo i ka a moyi media le to. Niŋ i taata office dookuu dulaa, i ye i la leetaroo tara jee. Because of Ablaye Wade ko, niŋ a ye a kibaaroo dii moolu la ko a be i bayi la le, a ko i maariilu ka ŋunuma le, i ye kumboo, i ye a daani puru a kana i bayi. Adama Barrow fanaŋ ɲiŋ strategy le be a buloo kono. Niŋ a ye i kumandi naŋ State House, a be i daani la le, a ye feeroo bee kata ka a je ko puru ka i kaŋo soto. I ye tara, i ye i londi media koto. I maŋ a je niŋ i ka i londi media kono, i be i kaŋ ɲaameŋ na. Wo bee muŋ ne le ye a saabu, wo le mu, i be muŋ ne le ke la puru ka i malundi bankoo kaŋ, ka i ke dooyaa moo ti, ka i ke jutunna moo ti. Saayiŋ niŋ i ye wo soto doroŋ, i ye i daa bondi i la kuwo to, i ye a loŋ ne ko saayiŋ i te taa noo. Feere te i buloo kono, fo i si soŋ. Adama Barrow, a maŋ ke moo kuruŋ caahaŋ ti. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ moolu, i pareeta le, moo faramansariŋolu, moo kendoolu ka i bee doo jooranti ɲaa, saayiŋ i si a je ko i si a fo ko moo bee le kaaɲanta. Ɲiŋ ne mu i la strategy ti. I ye a loŋ UDP, Ala ye i so kuu kiliŋ ne la. UDP partiyo foundationo bambanta le. A la grassrootoo beteyaata le. Saayiŋ ɲaatonkoolu ka munta ko korgetoo buŋo kaŋ. Niŋ ite mu ɲaatonkoo ti, niŋ ite ye a miira le ko barakoo le be i la, makaamoo le be i la, taa i ye a jiibee. Sambi UDP be faliŋ na. Sambi i be bondi la jee, i be doo seele noo to. UDP ka operate wo le ɲaama. Wo le ye a saabu niŋ ite mu ɲaatonkoo ti, niŋ ite ye a miira le ko kaŋo le be i buloo kono. I ye a loŋ Adama Barrow, saayiŋ ka moolu deyindi, a ye strategy kutoo le wulindi. Strategy meŋ ye a loŋ ko wo le mu ka i saŋ. Haa, niŋ a ye i saŋ, i ye finti banta, i ye déclarationo ke, i ye finti, i ye diyaamoo ke, i ye speech dii, ite sawunta NPP le, saayiŋ a banta le. Ite te diyaamu la noo kotenke. A be daameŋ to a ye ite doo jooranti ɲaa. Saayiŋ i be a je la le ko ite be ke la muŋ ne ti, wo le mu, niŋ i ye i call, i te i la call taa la. Melu be maanene kaŋ nuŋ, melu be kuma diimaalu fo la i ye, niŋ i ye wolu call, i te i danku la. Saayiŋ i niŋ janteŋ, i niŋ jananteŋ. Te ite haaɲi la puru ka taa explain moolu ye. Niŋ i taata explain moolu ye, moolu ye jele i la. Saayiŋ muŋ ne le ka labaŋ na ke la i la, wo le mu niikuyaa niŋ niitooroo ti. Adama Barrow. Bari n na moolu, janniŋ moo jamaa be jee, janniŋ i ɲaa be yele la, Adama Barrow be i ɲaa kuu la talaa kaanoo la. Ŋa taa doroŋ. I ye a loŋ Ala ye a ke le UDP, niŋ i mu ɲaatonkoo ti, koomankoolu le ye i ke ɲaatonkoo ti de. Koomankoolu le ye i darajandi. Koomankoolu le ye i futandi, i futata daameŋ to. Niŋ ite taata, i ye koomankoolu tu jee de, itelu meŋ ye ite sikandi, i be doo le taa la i ye a sikandi kotenke. UDP ka operate teŋ ne. Wo le ye a saabu UDP, niŋ i taata fo, ali taa Yaya Jammeh ɲininkaa. Yaya Jammeh meŋ ye a loŋ ko a ka loo le a ko 500 people bota UDP le sewunta APRC, a la political rally to. Bari a ɲininkaa. Wo le ye a saabu 2016 a ka moolu ɲininkaa 300,000 voters kaatoolu le. I ka a ye ko voters kaatoolu, i ka Gambia diŋolu neenee meŋ na, i ka electionoo win le. Wo voters kaatoolu, i ye dimbaa laa a la, i ye a bee jani le. Haa. Teŋ ne mu de. Ɲiŋ mu strategy le ti puru ka moolu deyindi. Mamadou Sabally, i ye a loŋ ne ko niŋ i ko i be semboo use la, Mamadou Sabally, Gambiyanoolu be a kooma le. Saayiŋ i be muŋ ne le ke la, wo le mu ka a offer, ka a neenee. Ɲiŋ mu strategy le ti puru ka kantiyolu deyindi. Bari niŋ itelu maŋ feere, niŋ itelu maŋ intelligent, Adama Barrow, Ala ye UDP maakoyi le. Because UDP, itelu la grassroot, i la foundationoo bambanta le. Wo le ye a saabu niŋ ite ye a miira le ko korgetoo le mu i ti, ite mu ɲaatonkoo le ti, korgetoo le mu i ti, niŋ i be bondi la jee, i ye korgeti kutoo saŋ i ye a ki jee. A banta. UDP ka operate wo le ɲaama. Ɲaatonkoolu mu korgetoolu ti. UDP supporter le mu foundationoo ti. Itelu le mu buŋo ti. Ite ɲaatonkoo, ite mu korgetoo dammaa le ti. Niŋ i ko i be i faŋ karabu karabu la, UDP-nkoolu ka i bondi jee le, i ye doo seyindi i nooto. Mooroo, niŋ korgetoo tiɲaata, i ka muŋ ne le ke? I buka korgeti doo saŋ i ye a seyi a nooto? A banta. Baadima, niŋ i siita i ye a jiibee, ɲiŋ mu strategy le ti puru ka moolu deyindi. Especially moo faramansariŋolu. Itelu mennu ye a loŋ ko Ala ye a ke le i ye kaŋolu soto, itelu mennu mu ɲaatonkoolu ti, niŋ i maŋ hakkiloo soto, a tuta itelu le buloo kono. Adama Barrow niŋ a la moolu ye a loŋ ne ko UDP supporter, Yaya Jammeh ye a try le 22 years. Rambo Jatta be nuŋ muntoo le? UDP. A ko, if you cannot beat the system, join the system. Wo le Rambo Jatta sii APRC. Rambo Jatta, moo jelu le bota UDP ka taa APRC? A te baŋ na. Bari fo wolu ye UDP jiijaa noo le hani. Karte fayi wo karte fayi keta, moo bee ye a loŋ ne. I maŋ a je 2016, biriŋ 300,000 voters kaatoolu janita, Yaya Jammeh ka moolu ɲininkaa 300,000 wo moolu le. A ka moolu ɲininkaa wo moolu le. A ye voters kaatoolu meŋ maabo, 300,000 wo ɲiŋ, biriŋ i ye a bee jani. I ye a je le, ɲiŋ mu strategy le ti puru ka moolu deyindi. I ye a loŋ ne ko Mamadou Sabally, as far as niŋ i ko i be polisoolu use la, i te a deyindi la noo, a faramansata le. Itelu ye wo loŋ ne. I ye a loŋ ne ko Mamadou Sabally, niŋ i ko i be semboo use la, i niŋ Gambia diŋolu bee be duŋ na ɲoo la, because Mamadou Sabally, moolu ye a faasaa ɲaameŋ na a ye semboo soto. Saayiŋ i be muŋ ne le ke la? I be a offer la le, i ye kuma kenseŋolu fo a ye, i ye kumoolu fo a ye i te meŋ noo la, i ye kuwolu fo a ye i te meŋ ke la, wala i ye a tara i ye palaasindiŋ dii a la, saayiŋ i ye a bondi UDP, saayiŋ ate ye i dee siiɲaa kiliŋ. Because Mamadou Sabally la analysis, a ka point soto le, niŋ Mamadou Sabally diyaamuta, Ala ye a ke le a karanta, bari a maŋ kuniŋ, wo le ye Mamadou Sabally batandi. Because of ɲinnu jiibee ye a neenee ɲaameŋ na, saayiŋ Mamadou Sabally te diyaamu la noo, bankoo la réalité a te a diyaamu la noo, teŋ ne mu. Ɲiŋ ne mu itelu la strategy ti puru ka moolu deyindi. UDP maŋ ke wo patiyo ti. UDP maŋ ke wo patiyo ti. I ye a je le NPP la ɲiŋ moolu, aniŋ i la keebaalu, i bee ye UDP loŋ ne. Itelu bee ye a loŋ ne ko UDP maŋ ke wo political party siifaa ti meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko ɲaatonkoo taata, a be koomankoolu convince la, i ye a loŋ ne ko UDP maŋ ke wo party siifaa ti. Itelu ye a loŋ ne ko UDP ye ɲaatonkoo soto, wo maŋ a saabu i ye koomankoolu soto, itelu ye wo loŋ ne. Because of Yaya Jammeh la moolu le be nuŋ jee, wolu ye UDP loŋ ne. Ala naata a ke, Adama Barrow, moo jamaa be nuŋ jee, former UDP-nkoolu le mu i ti. Wolu ye UDP loŋ ne. Wolu ye a loŋ ne ko UDP ka ɲaatonkoo soto, wo maŋ a saabu i ye koomankoolu soto. Haa, ɲiŋ bee strategy le mu doroŋ, diyaamulaa baalu, kantii baalu, moolu mennu ye a loŋ ko i ka i fese fese le nuŋ, i ka i dooyaa le nuŋ, saayiŋ itelu fanaŋ be muŋ ne le ke la, ka wolu taa ka i deyindi, ka i malundi. Ɲiŋ mu i la strategy le ti. Because of saayiŋ, niŋ i ko i be polisoolu niŋ fenkoolu use la, a te work la. Saayiŋ i be meŋ ke la wo le mu ka i offer kodi baa la, ka moolu kii i kaŋ, i ye feniyaa baalu fo i ye, i ye kumoolu fo i ye meŋ maŋ soto. Saayiŋ niŋ i taata fo i laata i kaŋ, i ye i la bundaalu bee soroŋ. Adama Barrow, ali taa Musa Yali Bacili ɲininkaa. Musa Yali Bacili, ali taa a ɲininkaa, ate ye Adama Barrow loŋ ne. A ka feŋ wo feŋ fo Adama Barrow la kuwo to, ɲiŋ style le be a buloo kono. Niŋ a ye i kumandi a daa la, a si i daani, a si jari a ye, a ye ɲoyi duuma ka i daani. Bari niŋ i sonta a ye, Fo a lafita meŋ na a ye a soto, i naata media kono, i ye i faŋ yitandi, i ye declarationoo ke. A banta le. Saayiŋ a be daameŋ to, ate lafita meŋ na a ye a soto le. A la moolu lafita meŋ na i ye a soto le. Niŋ i ko i be toolu la, i bi taa parti doolu to, moolu be i kumandi la flip flop. Saayiŋ ite keta dooyaa moo ti, i ye buuɲaa meŋ soto i foota a la, i ye teraanga niŋ makaamoo meŋ soto i foota a la Gambia diŋolu la, saayiŋ i niŋ janteŋ, i niŋ jananteŋ. Saayiŋ itelu bee ye i la bundaalu soroŋ. Adama Barrow faŋo niŋ i lafita a je la a be koleyaa la baake le. Ɲiŋ ne mu Barrow la strategy ti. M baadiŋ, i ye a je le Adama Barrow strategy kiliŋ ne be a bulu, a niŋ a la NPP. Adama Barrow, niŋ a lafita moo deyindi la, a niŋ a la NPP, i ka a kata le niŋ i ye a loŋ moo faramanseriŋo le mu, i si i offer kodi baa la. I si feeroo bee kata puru i ye cross carpet. After niŋ i dunta i la kafoo kono, i ye i daa bondi i la kuwo to, i ye ke dooyaa moo ti. Moo wo moo mu kantiyo ti, niŋ i maŋ i hakili tu, i la trapoo i be fooli la a kono le. I be kumoo meŋ bee fo la i ye, kuma diimaa te keeriŋ i te meŋ fo la i ye. Jikirindiri te keeriŋ i te meŋ fo la i ye. Bari after niŋ i taata fo i dunta, a banta le. Saayiŋ i ye naa reality je. Ite te diyaamu la noo, saayiŋ i ye i ke jutunna moo ti bankoo kaŋ, i ye i ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i buka i kaŋo timmandi, i ye i ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i hadumeta le, i ye i ke moo ti meŋ ye a loŋ ko feŋo le ye a saabu i la foroyaa i maŋ a muta noo. NPP ɲiŋ ne mu i la strategy ti. Itelu ye a loŋ ne ko moo te keeriŋ UDP la ɲaatonkoolu ti meŋ bi naa itelu kaŋ, a be UDP supporterolu naafee la, itelu ye a loŋ ne a te keeriŋ. Adama Barrow le ye UDP loŋ ka tambi moo bee la. Ɲiŋ Musa Drammeh ɲolu, aniŋ ɲiŋ Ibrahima Silla ɲolu, wolu le ye UDP loŋ ka tambi moo bee la. I ye a loŋ ne ko niŋ i ye UDP ɲaatonkoo taa, i ka kuŋ kiliŋo dammaa le samba, UDP supporterolu i te i samba la. Saayiŋ, moolu mennu ye a loŋ ko kantiyolu le mu, i ka paree le puru ka wolu tiɲaa. Ka a yitandi Gambia bee la le ko i bee le kaaɲanta. Itelu kuriyaata ɲaameŋ na, wolu fanaŋ kuriyaata wo le ɲaama. Ɲiŋ mu modus operandi le ti. Ɲiŋ mu strategy le ti NPP ka meŋ play. Momodou Sabally a be daameŋ to niŋ a diyaamuta moo te a lamoyi la. N ko, koolu ke suwo kono doroŋ i ye ɲininkaaroo ke. Moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP faŋo, i ye Momodou Sabally buuɲaa nuŋ ɲaameŋ na bii, niŋ i ye Momodou Sabally too fo i ka daajiyo le fayi. Because of ɲinnu wo le mu itelu la style ti. Wo le mu i la taamandiri ɲaa ti, i ka i la kuwolu taamandi wo le ɲaama. Niŋ i taata fo i ye a loŋ ko kaari faramansata le, i be feeroo bee kata la ka i saba naŋ, ka i doojooranti ɲaa, saayiŋ ite te kaŋo soto la bankoo kaŋ, ite te diyaamu la noo, niŋ i diyaamuta moo te i danku la, saayiŋ i ye i taa i ye i paak dulaa kiliŋ. Komi i ye meŋ ke Suku Singhateh ɲolu la, i ye meŋ ke Daba Nani ɲolu la. Dembo by force i maŋ a je, meŋ tuta a ye wo le mu ka loo stageoo kaŋ ka kumboo. Niŋ a diyaamuta moo buka a lamoyi. Niŋ a diyaamuta a ka munta ko i ko faloo faata France. A be wo le ɲaama.